Nyob zoo txog rau ib tsoom saib sawv daws. Qhov nej pom ntawm no yog ib lub tsheb thauj txhuv tuaj rau peb Hmoob nyob rau yav toj siab nyob rau lub teb chaws Nyab Laj nawb. Vim tias peb Hmoob nyob rau sab Nyab Laj, lawv tsis pub luaj teb ntov ntoo, lawv kom peb mus cog ntoo, teb chaws muab noob ntoo tuaj, peb mus cog ntoo kom lub teb lub chaw muaj zoov. Pej xeem lawv thiaj li mus cog xyoob cog ntoo rau lub teb lub chaw. Nom tswv lawv thiaj li muab txhuv tuaj pab rau pej xeem nyob rau yav toj siab. Qhov nej pom ntawm no, cov kwv tij lawv kuj tuaj ob peb tug tuaj ntsaig txhuv thiab nawb. Lub tsheb no kuj yog ib lub tsheb loj thiab ntev heev nawb, kuj thauj tau ntau kawg nkaus li thiab. Tag nrho lub tsheb no thauj tuaj faib rau, raws li kuv paub mas yog faib rau peb lub zos na. Peb kuj ntsaig tau ntau npaum nkaus li qhov nej pom no thiab. Nyob rau lub hli no, peb lub zos los kuj tau txhuv ntau kawg nkaus thiab. Tag nrho li cov nej pom kuv thaij puas tas ntawd zoo li tau 19 teev peb tam ntau na, ib tsoom saib sawv daws. Lub tsheb no loj kawg nkaus na. Tsuas los xaus tso tseg txij li no lawm xwb, mam ntsib nej dua lwm zaus na, nyob zoo ib tsoom saib sawv daws.